Lagi. Ya, yang pertama nanti ada Belantek, pimpinan Bang Prengki yang punya wilayah KBS. Langsung disusul oleh Greedy of Fit. Ya, kayaknya debus, Bang. Oke, selamat menyaksikan Bang Prengki. Selamat malam. Juga ada Bapak Haji tadi dengan kawan-kawan peserta, kawan-kawan semua ya. Tadi udah sama-sama datang dari jauh. Nah, kali ini topeng Belantek judulnya Kenteng Sentiong Kuburan Sini. Ah, saudara-saudara, pemainnya orang-orang PM semua nih saya pakai. Orang dari jauh. Lihat aja ntar kita sebut satu persatu ya. Saudara-saudara, selamat aja taksinya. Ayo, mulai musik. Ayo, Bang. Thank you. Karena tipe ini sangat bagus, hasil tanahnya juga luar biasa, dan tanahnya juga subur. Ini tidak sama dengan orang-orang pribumi. Akan acuh semuanya dengan acuan company, dan mereka tidak tahu company bukan aturan agar orang-orang pribumi bisa lebih makmur, bisa lebih baik, tidak seperti mereka jadi petani. Orang-orang para pribumi yang laki-laki dan yang perempuan cantik. Anak-anak di situ juga harus bisa bekerja sama dengan kalian. Orang-orang pribumi semua. Belanda datang kemari ingin bekerja sama, ingin memakmurkan goa ini. Kalau kalian ikut, karena pakai-pakai sangat luar biasa. Dan cerita selanjutnya ikuti. Wow! Eke beresin di belakang cleaning service kurang bersih. Jadi Ani yang bersihin, saya Eke yang bersihin. Oh. Maksudnya surat-surat terpunding, onderneming, surat kuasa dan segala macam. Benar. Jenderal, ini surat untuk tangkap lain. Sebentar. Ye, sebagai mayor berpakaian seperti ini untuk menyamar masyarakat, bukan dengan pakaian dinas. Eke penjajah kejam. Ye boleh kejam, tapi ye sebagai company seharusnya kalau datang ke kantor dengan pakaian formal. Ini kantor, bukan pasar. Siap, Jenderal. Surat terpunding, onderneming, surat kuasa sudah selesai untuk Tanjung Air untuk diberikan surat kuasa. Oh, surat kuasa. Iya betul, Jenderal. Akan diberikan kepada siapa yang saya percaya. Surat, Jenderal. Tanpa surat orang tidak bisa apa-apa. Ini punya Eke, tapi tanpa surat. Hukum berkuasa ini punya company semua. Nusantara punya company, wilayah company. Tanya. Ya, Jenderal. Untuk masalahnya. Oke, Jenderal. Ye, surat itu diberikan kepada siapa? Oleh orang-orang pribumi yang dia percaya. Siap, Jenderal. Ini surat kuasa untuk Tan Hok Lai, Cina kaya yang akan kembali ke negeri leluhurnya. Semua Cina kaya harus kembali ke leluhurnya. Cina miskin kerja paksa, kerja kontrak di Tangerang. Begitu, Jenderal. Paham. Tapi apakah surat-surat Morfendi yang Mayo siapkan itu sudah lengkap semuanya? Sudah siap, Jenderal. Ada, akan saya berikan. Ini dia surat kuasa untuk Tan Hok Lai agar dia bisa menguasakan kepada pribumi. Ayo, sebentar. Siap, Jenderal. Ye, siap, Jenderal. Ye datang ke kantor, mau urusan dengan Jenderal. Siap. Di berkas itu sudah ada di tangan. Ini sudah beres. Jenderal Van der Birko, Mayor Van der Bro sudah siap. Sebentar lagi Tan Hok Lai akan datang. Dan itu kuasa Jenderal. Ada tamu datang, Jenderal. Selamat siang, Tuan Jenderal. Selamat siang. Selamat siang. Selamat siang, Tuan Mayor. Selamat siang. Ada apa memanggil Ngai datang kemari? Ngai. Surat perponding, onderneming, Ngai. Ya, surat-surat resmi. Ngai. Company Belanda. Ngai. Cina-Cina kaya harus segera memberikan upeti pajak yang lebih besar kepada company. Ngai. Dan setelah memberikan upeti pajak yang lebih besar, Ngai, balik ke tanah leluhur. Ngai. Tiongkok. Ngai, Tuan. Dan Cina-Cina yang miskin Itu kerja kontrak. Ngai. Di Tangerang. Ngai. Untuk urusan selanjutnya silakan menerima surat kuasa dari Jenderal Van der Gerko. Ngai. Ngai Tuan Jenderal. Ngai. Ngai Tuan. Akan menerima surat cinta. Ngai. Karena ikut saya. Ngai. Dia adalah orang kepercayaan. Ngai Tuan. Dan bisa bekerja sama. Ngai. Ngai Tuan. Nah, ini ada surat. Tolong dibaca baik-baik. Ini tertera di sini. Ada dua. Satu surat tertulis. Ngai Tuan. Satu lagi. Ngai Tuan. Dia nanti akan serahkan kepada orang-orang kepercayaan. Ngai Tuan. Ngai. Untuk menguasai tanah di sini untuk pemakaman. Ngai Tuan, ngai Tuan. Ngai. Dia harus pulang. Ngai. Dan harus kembali membawa cuma-cuma saudara-saudara. Datang dan bekerjasama. Ngai Tuan, ngai. Bila dia tidak bisa bersama dan tidak bisa membawa mereka, akan keluar. Ngai Tuan. Sekarang dia mau berangkat. Ngai Tuan. Terima kasih Tuan Jenderal. Terima kasih Tuan Mayor. Ngai mohon pamit. Terima kasih. Amsya. Syesye. Terima kasih Tuan. Amin. Ngai Tuan, terima kasih. Selamat. Itu bandit Cina tidak tahu akan ditenggelamkan. Kita akan bom dekat Pulau Untung Jawa. Dan kita kubur di tenggorok Pulau Keon yang ada kota bambu Sukamanci. Mayo, rencana seperti ini jangan sampai kena. Oh, baik Jenderal. Siap Jenderal. Ini adalah siap. Betul Jenderal. Sekarang tolong kontrol wilayah-wilayah daerah kekuasaan kita. Opat! Mana Opat? Kita kontrol dari Harlan, Kober, Tambran, Petamburan sampai ke Sombong, Keramat, Tangerang. And jangan lupa nanti di tengah perjalanan kita melewati kali, kita intip noni-noni kampung mandi. Papi. Hey, Noni. Apa kabar, Noni? How are you, Papi? Papi. Dan Papi lihat, Noni sudah bawa bekal. Iya, tapi Noni ingin pergi ke Netherlands. Jadi Noni ingin pulang kampung? Iya. Itu Papi. Tapi dengan tujuan apa Noni pulang? Noni pulang untuk menuntut ilmu, Papi. Oh, padahal di sini, di pulau ini pemandangannya sangat bagus sekali. Dan tanahnya sangat subur dan masyarakatnya itu sangat baik. Baik semua, Bapak. Noni sebenarnya cocok, tapi Noni memang harus belajar lagi, menambah ilmu lagi supaya lebih pintar. Iya, Papi. Noni juga ingin banyak pengawasan di Netherlands sana. Nah, good. Itu namanya anak papi ya. Dan kalau sudah pulang di sana, cari sekolah yang baik. Dan kalau ada keperluan yang lain, tolong kirim kabar ke papi. Tapi papi, biaya Noni di sana kurang. Papi sudah titipkan golden yang begitu banyak, tapi masih kurang. Kurang papi, di sana banyak sekali kebutuhan, biaya sekolah, makan. Karena Noni adalah anak saya, papi akan bantu semuanya agar Noni bisa sekolah dengan baik dan bila sudah menimba ilmu dan berhasil, papi harap Noni kembali lagi ke sini untuk menemani papi dan mengatur bisnis di Pulau ini. Siap papi, Noni akan belajar dengan baik-baik di Netherlands sana. Tolong titip salam sama om di sana. Iya papi, kalau gitu Noni pergi dulu ya papi. Hati-hati dong. Iya, see you papi. Noni adalah anak satu-satunya dan maminya sudah tidak ada, jadi sangat cinta sekali. Mudah-mudahan Noni jadi orang baik dan bisa membantu papinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Ibu, saya kawin 3 kali mati. Mati bang? Kenapa bang? Yang pertama ame bintang film, cakep. Waduh, hebat juga bang. Matinya sepele. Kenapa tuh matinya? Lagi syuting, injak setrum, mati. Mati. Terus yang kedua? Nah, yang kedua ame tukang jamu. Tukang jamu pagi-pagi mau berangkat, gendong, jatuh, patah pinggangnya, mati. Nah, yang ketiga, ya namanya kawin namanya enak, gua kawin lagi ame tukang wortel. Dapat 3 bulan sakit-sakitan, gua jadi kesel. Begitu disakit, gua cekek, tak mati. Sekarang jadi 3 lagi gua. Semalam gua tidur ngimpi dapat ikan mas. Kate babe kalau ngimpi ikan dapat ikan mas, berarti kita mau dapat rezeki. Mudah-mudahan mimpi ini tercapai. Pokoknya Mudah-mudahan ada rezeki yang datang ke sini. Selamat siang. Siapa lo? Oh, Tuan Hok Lai. Ada apa datang ke rumah gue? Oh, lo datang ke sini ada kabar baik buat gua. Tapi nggak salah. Ini yang gua impi-impiin. Dapat ikan, mungkin dia membawa rezeki buat gua. Ada apa? Oh, lo diperintah dari Belanda mau kasih surat buat gue. Mana gua lihat? Tuan Hok Lai, lu bacain, gua mau denger. Penjaga Tuan Hok Lai dan para penjaganya untuk menjaga kuburan Shen Yong. Ngai ngai ngai. Betul. Ngai ngai ngai. Terima kasih Ngai Haji, jaga lama tuan-tuan genteng. Satu lagi, Ngai mau pesan. Ngai punya saudara banyak. Apabila ni nanti mati, tolong makam di sini lu jaga. Ngai, terima kasih banyak Tanggelang, tiga laksa, banyak segala ngai. Tolong titip Tuan Haji. Ngai. Oh, lo nggak jadi ngalam-ngalamin rumah di rumah gue. Baik ya. Iya. Terima kasih. Ini kalau sampai gua pegang tanah kuburan Temekong Cina, gua jadi kaya. Tapi gua mau kasih tahu yang namanya centeng-centeng gua. Gua mau panggil centeng gua. Centeng! Iya. Centeng! Iya. Sini lo. Ada apa? Sini lo berempat. Gue dapat surat dari Belanda. Ini surat untuk menjaga kuburan Pekong Cina. Apa lu kata? Dapat surat untuk menjaga kuburan Cina. Kuburan gue jagain? Iya. Yang pantas gue jagain janda. Yang cakepan dikit kuburan gue jagain gue. Walaupun lu jaga kuburan, tapi malamnya lu gasir, Cina yang mati kaya pasti dia membawa harta benda. Emang ada bandainya tuh? Hah? Bandainya ada? Ada. Nah sekarang lo dari bertiga, gua tugasin. Lo Mar, gua tugasin sebagai bagian kulon. Bagian kulon. Nah lo Asmawi, gua tugasin bagian mudik. Hah? Mudik. Mudik mana mudik? Bukan tanya. Mudik. Mudik mana yang gua tanya? Hah? Mudik mana mudik? Mudik mana? Sana. Ah, punya bos begini, bego. Hah? Mudik. Mudik, tolong mudik. Oh, mudik begitu. Iya. Bang Haji, dengerin dulu gua ngomong. Iya. Enak aja nyuruh orang. Kalau nyuruh orang tuh, hah? Buat daging apaan? Persekot dulu yang penting. Lo belum kerja apa-apa udah minta persekot. Kerja dulu, tunjukin lo yang baik. Nah, lo Bang Haji, gua antar mau ngopi gimana kalau kagak ada duit? Tenang dulu, gua mau ngomong dia. Lo kan nih bagian ilir, ya? Iya. Iya. Hah? Bisa ngadem lo. Apa yang ngomong? Nggak jadi begini aja, Bang Haji. Iya. Kalau memang benar ukuran ada duitnya, ada bandenya boleh juga. Ada. Tapi kalau gua kasih nggak ada duitnya, lu gua bawa lu. Hah? Pokoknya juga jangan khawatir. Setiap Cina yang mati pasti membawa harta benda. Cina mati bukan bandanya. Di Cina mati gua tungguin. Jangan kaget-kaget aja lu. Lo kasih kuburannya, lo gali, lo buka petinya, pasti dibawa harta. Oh baik kalau begitu. Gimana Bang Haji? Sekarang juga lo berangkat. Sekarang juga. Ya. Sekarang juga. Baik Bang, berangkat terbang dari. Berangkat tuh. Ya. Mudah-mudahan berhasil lo. Gasir tuh kuburan. Gua kan jadi enak. Lo dapat nyetrika gue banyak duit, banyak harta. Kalau gitu, ayo mau ke belakang dulu ya. Ya, saya ucapkan selamat datang kepada Pak Mus Betawi, Bapak Muhammad Lutfi atau Bang Eki Pitung. Selamat menonton untuk pelantiknya. Halo. Punya bini, bisanya ngerong-ngerong doang. Kagak tahu kerja lu apa. Ini gua cuma jagain kuburan. Coba yang lebih dapat rumah, duit yang banyak. Kalau bisa emang gua mau ganti bini. Bini gua mau ganti. Mau ada cukup, gua mau ganti. Atau bisa ngerong-ngerong doang. Mana nih coba? Kaki mau jalan, buru-buru ada makanan, air aja kaget. Biarin, gua ancam, ntar gua ganti, gua kawin lagi. Gua ganti aja cakepan, yang langsing, nggak kayak bini gue, kayak kulkas 3 pintu. Ya aja, macam-macam. Kawin lagi. Ngomong apa lu Bang? Kaget. Ngomong apa lu barusan? Gue lagi curhat sama penonton. Ngomong apa dia penonton? Tuh. Mau kawin lagi. Emang kalau orang lelaki itu tuh nggak ada puasnya. Gue difitnah penonton. Gue kurang apa sama lu? Lu nggak kurang, lebih malah. Hah? Lebihan. Tiap malam Orang sama gue. Gue dibikin ringkeh sama dia. Apaan tuh ringkeh? Kering pakai, kering pakai. Ada kering bangke. Kerja kagak bener maunya kawin mulu lu. Lu udah pernah ngasih gue apa emang? Yang mau kawin siapa? Emang gue kagak denger tadi di belakang lagi ngaronin. Lu penonton percaya. Dia ngomong apa penonton? Tuh, lu mau kawin lagi? Bocah mana ngerti kawin lagi. Bocah, gue tanya nih, Kong, dia ngomong apa Kong? Kawin lagi. Oh, mau kawin lagi, kata gitu. Siapa mau kawin lagi? Orang gue capek kerja di kuburan, mau kawin lagi. Oh, kerja lu gak bener aja, mau kawin lagi. Udah ngomel mulu apa? Gak bisa kayak gitu. Kerja yang bener dulu lu. Kurang apa lu di rumah? Ngomong sini. Lu kurang apa dari gue? Kawin lagi. Lu kerja yang benar. Lu tuh kagak dikubur pulang tuh. Lu kan tempatnya orang Cina tuh, orang Cina mati. Lu ambil hartanya. Lu lihat itu emas duit beneran apa bukan? Jangan lu sembarang bawa, lu bawa pulang. Tuh lihat penonton. Masa orang suruh jaga kuburan suruh nyari harta? Kan kagak aja punya bini begini. Ya lu laki-laki maunya banyak. Giliran nyenengin bini kagak. Kemarin gue bawa pulang apaan? Emas, duit kemana coba? Apaan? Kaleng lu bawa, duit-duitan. Tau gak lu? Makanya lu kalau kerja yang benar. Lu lihat tuh, kuburan pakai Cina orang susah. Oh jadi itu duit-duitan? Gimana sih lu jadi orang? Oke, sekarang begini, lu gak usah ngoceh-ngoceh. Gua mau jalan nih, udah sore. DP kopi, makanan, boro-boro, gak ada ngoceh mulu. Gula habis, kopi habis. Lu berangkat kerja sono, lu pulang bawa emas, bawa duit yang banyak. Baru ntar lu pulang gua ladenin. Sedih banget gue jadi laki. Udah, kalau gitu gak usah lama-lama dah. Yaudah, kerja yang benar. Lu tunggu di rumah aja. Iya. Iya, gua doain. Jadi ya bang. Gua jalan dulu ya. Iya. Waalaikumsalam. Punya laki atuh aja, maunya banyak. Mending pulang bawa duit. Gua apaan yang gua mau? Ampun deh, bagus orang. Gua pengen retur, bener. Gue capek, Pak. Capek gimana maksudnya? Capek gue gali kuburan yang ada di tanah sama cacing. Ya, elah bang. Gue pikir hartanya banyak pandainya nih ya. Pas gue gali peti doang kosong. Gila miskin gali. Bang, itu gimana? Apaan gue kali? Sampah mulu. Masa orang Cina dalamnya sampah muluan? Pel bang kali gue gali. Kayaknya yang gue gali Cina kagak punya toko nih. Apa Cina kagak punya aja? Cina kere kali ya? Ah, Cina kere itu kali. Mar, Gani, sekarang begini aja. Daripada kita gasin gak ada duitnya, gali segitu dalamnya, kagak ada hasilnya. Jadi gimana bang? Kita rampok aja mendingan. Kita ngerampok mendingan. Ah, bener tuh bang, Bener tuh. Itu belah tuh ada Cina yang kaya. Cina siapa namanya bang? Tahu. Ada yang tahu? Gua tahu sih, namanya gua nggak tahu. Tapi itu rumah gede bang. Dia dekat pohon asam dia. Namanya Pantai Seng bang. Wah, lu tahu rumahnya tuh? Tahu? Wah, kita teronin dulu tahu. Ya ntar dulu, panteksennya kira-kira bandar minyak kali ya? Yang mau dengar. Bandar minyak wangi. Bandar minyak wangi. Jangan lama-lama daripada kaki kebelok, banyak tanah digali kuburan, mendingan gue ngerampok sekalian. Bini-bininya kita ambil. Ya hasilnya kagak sekali. Nah makanya kalau begitu bang, ayo kita berangkat, kita ambil, kita rampok. Gila. Ya, hari kita berangkat. Berangkat bang, ayo. Yuk. Ini ada pohon bambu kamu deh. Betul, nggak salah lagi. Betul. Ayo panggil bang. Namanya Bang Tek Seng. Bang Tek Seng. Bang Tek Seng. Bang. Panggil. Bang Tek Seng. Ada apa lu pada depan rumah toke gue? Gue mau namu bang. Galak amat. Kamu tampar orang lagi kan? Ya. Gue tarik, aku balik sini gue tarik. Lu mau ngerampok kan? Fitnah bang. Lu ngomong nih. Bang, begini aja. Mending lu ikut gua aja. Kita rampok tak bagi. Enak tak enak? Ajaran lu sesat. Sesat. Kasih enak sesat. Nanti jangan banyak cerita. Lo mau bawa apa sekarang makanya? Gua kagak banyak cerita bang. Gua kemarin mau nabung. Kamu jagoannya? Gua jagoannya bang, ini bacanya. Gua macamnya. Oke, lu mau pesek sih? Iya. Ini hari ini gua mau buat. Ayo kita lawan dulu. Hey! mau bawa nih. Ah, lu bininya aja lu bawa nggak? Hei, bininya lu bawa. Hei, bininya kita jual. Tanggung-tanggungan. Hei, udah dibawa. Diam. Jangan bawa nih. Bang, bawa. Hei, maju. Udah bawa. Bininya bawa. Maju. Oh, minta disiksa lagi. Hah? Balang lu yang mana? Yang lu apa yang ini? Hah? Oh, lu matiin. Hah? Tahu dong. Bahaya beresin. Beresin lama lu beresinnya. Bukan gua nggak beresin. Kalau gua beresin gentengnya, tokenya hilang. Ah. Terus kalau gua beresin tokenya, bininya. Ah. Bang, ini tadi bininya dibawa kemana bini? Lo soal perempuan aja lo bener nih lo. Lu bininya lu kasir. Bininya bukan gua kasir bang. Lu kasir juga. Kagak gua gadein. Saya gadein. Lah iya. Bang, kalau istri mah tenang-tenang aja udah, jatah gua itu mah. Ini bagaimana nih? Ini bang, yang penting ini. Taruh dulu. Kita bagi-bagi nih. Sekarang begini. Gimana bang? Kita udah dapat bandul begini. Sekarang kalau ini bagi tiga, gua mau tanya ke lu Gani. Ya. Lu mau apa? Ini duit gua beli tanah sama rumah. Rumah apa? Hah? Gua main judi aja nih, gua habisin. Ah, lu main judi. Lagunya main judi. Judi lu. Besok aja lu ada pinjol. Orang pada mati main pinjol. Judi lagi lu. Kelakuan lu. Iya. Kalau gua nih. Kagak bang, gua nggak kawin lagi. Iya. Gua buat sawer-sawer aja. Sama aja itu mah. Dan namanya kita senang-senang bang. Iya. Boros juga. Daripada judi. Hah? Sama lu berdua. Dapat banyak senang kita. Ya. Ini kita bawa dulu dah, mau buat kopi lu sama kopi bekal lu nih. Gua buat kopi lu, belakang. Ayo berangkat. Oke. Bawa. Kami. Ini roman-romannya kampung gua udah nggak aman. Udah banyak perampokan, penyiksaan. Bener kata Kong Haji, gua mesti cari nih orang ini. Thank you. Iya bang. Sekolah kerjaan begini dah, menjaga makam. Sama bang, saya juga nggak pernah sekolah bang. Ah, lu orang dulu, lu orang sekarang. Belum sekolah. Kagak. Ya, kasihan amat sih lu. Emang bapak sekolah? Kagak. Lah, ketahuan banget lah ya, orang dulu masih ada sekolah lah pasti. Saya udah ketahuan bang. Kalau saya sekolah, kagak kuburan nih. Iya, ketahuan ciri-cirinya kalau orang udah lama kerja di kuburan, pastinya dia paling lame. Tahunan, puluhan, bulanan. Bang, tahu gak yang di belakang kulon? Ada apa emang ya bang? Kuburan. Iya. Kublok. Lah, ini gue juga begitu bang. Di blok B, pada bolong mati gue sampai begini ngeliatin lubang pada digali. Ini akibatnya ngikutin orang tua dua. Ya, kagak bener gue dah. Blok B. B, blok C. Pada bolong. Semuanya bang, ya kan? Termasuk gigi-gigi lu bolong. Berarti itu maling salah. Gigi lu yang dibolong bawe. Gigi hebat bang. Iya udah capek begini pegel. Ngomong-ngomong lu punya duit kagak? Kagak. Kagak bang. Lah gua bagaimana rumah tangga beras kagak ada ini. Nah gua punya nih usul bang. Apa itu bang? Itu kan pemakaman banyak bang tuh. Ah, mau duka cita. Ah, maksudnya? Itu kembali kita kumpulin. Maksud dikumpulin gimana? Nah, kita jual. Oh, jual. Iya. Ah, maling berarti. Haji mumpung bang. Kenapa haji mumpungnya? Kembang pada banyak, kita angkut ya jualin. Oh, dijualinnya di mana tuh bang? Oh, jual-jual ya. Di mana jualan? Ketahuan pengalaman. Di Roblong. Di Roblong. Wah, bener. Ya udah. Bambunya buat apa kalau bambunya? Tahu dulu bang. Layangan kita bikin bang. Layangan dibikin? Iya. Ah, iya dah. Oke dah, sekarang begini dah. Ngomong-ngomong nih, perasaan gua kagak enak nih malam. Ya udahlah. Hawanya sih namanya banyak kuburan Cina yang digali. Gua jadi bingung nih. Angker lagi bang, bang. Iya. Begini kita lihat kakinya ada dua. Pala sama badan misah bang. Waduh. Maaf gimana nih malamnya? Hawanya. Ya, perasaan sih emang kayaknya beda ini. Malam-malam jadi begitu. Perasaan sih malam Jumat. Iya. Aduh. Ayo lihat rodanya. Bawa buku bilang juga apa bang? Apaan lu? Hah? Kenapa ya lu? Gue sih, ya gimana? Gue sih pengen buang air kali. Lu di sini dulu. Lu liatin dah pada gue jagain. Iya, jagain dah. Ya pak, iya bang. Gue kayaknya perasaannya emang enak. Ini pegang dah. Lu mau kemana? Hei, lu mau kemana? Ya, ya. Kemana? Kemana? Baru begitu aja takut ya. Ini. Gue. Begitu aja takut. Pusing, gue udah pusing dibuat ini. Kampung gue udah gak bener. Anak buah gue udah acak-acak kampung. Bongkar-bongkar kuburan Cina, hartanya diambil, dibuat mabok-mabok lagi. Pi, sini lo. Lo tahu gak? Abang sepengen buruan lo, ya, buat yang gak bener di Kota Bambu, di Tangerang, bongkar kuburan Cina, hartanya diambil, dibuat mabok-mabok. Nah, lo kan masih mualaf lo. Sekarang namanya PI, dulu namanya Bonteng, ya. Nah, sekarang lo udah masuk kategori mas mualaf, ya. Lo gua ajarin igame lo, ya. Gua ajarin akhlak yang benar. Jangan silat dulu masalahnya, ya. Agama dulu yang benar, akhlaknya supaya lo jujur, ya. Sekarang orang pintar banyak, tapi sedikit yang jujur. Nah, tapi coba lo, gue lihat keluarin jurus-jurus lo, ya, iya. Bagus. Lo bakal jadi generasi penerus, ya. Sekarang kita berangkat. Takut ada apa-apa tuh. Hah? Abang seperguruan lo, ya. Bentar, gua buka pintunya dulu. Kretek. Ayo. Belum. Capek juga mau begini ya bang. Apa bang? Buang. Capek juga, jadi jahat. Dari Bekulon begini, lewatin kebon. Perempuan acung nggak ada. Sama sepotong perempuan nggak ada, sepotong. Nah, ada perempuan sepotong kabur bisa. Ngapain? Oh, penjahit tadi bang, gede-gede. Laporan gini. Jangan laporan, apaan? Bagi tiga. Bagi tiga. Ki Haji bohongin kita kemarin. Katanya kita yang kaya. Tahunya jadi susah aja. Kenapa? Bukan, ini rampokan. Bukan kita kali kuburan aslinya. Bagi dua. Bagi dua. Oh, semarang. Hah? Gua bertiga, kita bagi, tenang aja bang. Gua bagi-bagi. Ini kalau bagi-bagi aja bang. Sekarang juga kita bagi. Nah, aku taruh tengah dulu ya nanti. Apa bang? Sampai bang. Lu siapa? Lu mau tahu gue? Gue orang keamanan di kamu. Oh, keamanan. Angsip. Ternyata lu rampung-rampung gue. Yang setiap orang gue bang tuh semua. Lu buat mana tuh mayatnya? Mayatnya gue pendam. Bandanya gue ambil. Semua. Oh, jadi bandanya lu ambil, orang lu pendam lagi. Gua pendam lagi. Jadi lu nggak mandang keamanan. Gua nggak pandang keamanan. Ambil. Seorang keamanan dapat bayaran. Apapun yang terjadi, gua nggak akan mundur. Enak bang. Ya ogah mundur lah. Keamanan yang gue tahu bang, kerjanya cuma tidur, tidur aja dibayar gimana melek. Itu keamanan. Hah? Nah kita melek dari siang sampai malam gak ada bayar. Lo jangan pada ngomong semua. Lo mau nyoba? Lo serahin harta gue, lo balik. Harta benda yang kita cari mau ke dia, entar dulu. Hah? Enak aja. Hei, gue mulai capek. Lu enak-enakan bantu kurang bawa. Lu capek. Lu boleh nyolong. Punya siapa emang? Ah, itu mah urusan gua. Lu udah usah sekarang nggak usah ikut campur lah. Sekarang lu mau ikut gabung sama gua, bagaimana kita bagi-bagi? Bagi empat, gimana? Oh, jadi lu mau nyambung gue? Nah, kalau lu capek-capek, lu berantem sama gua, kita lu mati. Tugas gua keamanan. Pantak bantu bantu. Oh, sombong banget tuh. Wah, sombong ya. Pakai telak pinggang lagi. Gue juga bisa. Bang, ini tak kedinginan. Begitu. Bang, gue berantem aja. Hah? Dia nggak takut dimatung dia. Sekarang bagaimana? Semuanya? Mau mana jadi? Oh, mau jadi mana jadi? Jadi di sawah, di kuburan jadi. Nah, lu yang berdua lu mau kabur. Lu mau kabur? Lu bukan mau ngapor, lu bang takut. Gondrong doang lu berdua. Bang, lu beresin dah masa gua mati juga begini. Ya. Gawara ke salon tadi gua lihat, rambutnya gondrong. Berantem dah, Bang. Kagak, dia gua suruh kabur. Bang, udah beri dah bang, udah nih. Yang bawa, yang dulu. Ya. Tuh, aku taruh. Nah, aku mau ambil. Gua lapor dulu ke Kiai. Lapor ya. Ya. Ayo lo berangkat bang. Ayo. Beresin bang. Ya, cemen banget. Oh. Barang banyak. Gua pulang udah, gua balik. Gue kalau berhasil mulai ada tempur, gue taruh dulu dah. Mana? Sini. Sini. Tahu laki berduit lama banget. Assalamualaikum. Rame banget. Kok kabur ini? Assalamualaikum. Budek kali ini orang. Nah, gitu dong jawab. Halo roman-romannya. Bawa apaan tuh tadi saya lihat di jendela? Iya, bawa apaan dulu? Ini bener nih bapak saya, Bang. Sama sih, Bang. Bener. Ya Allah, ganteng banget sih, Bang. Kira ikan tongkol, semur enak. Anak kembung, enggak. Ayam kuning mau ayam kuning. Ayam yang segini, mau. Yang saya kuningin warna-warni, mau. Abang, abang baik dah. Merayu. Abang ganteng dah. Merayu. Ayo dong bang ya. Tanggal 23 ikut saya ya bang ya. Iya kan saya sediain di dalam. Yang kembung. Bang, tanggal 23 ikut saya ya. Bayar listrik. Saya pijitin bang, saya pijitin. Bener ya? Saya pijitin sampai patah tulangnya. Ada pintu. Ya udah, ya udah. Assalamualaikum. Jeng Monteng. Eng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada tamu rupanya. Iya, gue datang. Lu, apa kabar? Gimana kabar lu? Alhamdulillah. Alhamdulillah Alhamdulillah sehat sih. Nah, ini denger-dengar kata orang kampung, lu kerjanya udah nggak bener. Siapa kamu? Lu jaga ame antik-antik Belanda. Betul. Sama orang-orang sini. Betul. Saya kerja sama antik Belanda, sama ini. Para kebutuhan semua. Gak baik. Ingat kata kamu, kita dididik buat beradab, bukan kayak begitu kan? Kalau ngomong kan enak aja orang. Yang jalanin kita, bukan dia. Oh jadi lu nggak boleh nasihatin? Gue bukan yang nggak boleh nasihatin, bila kali nasihatin. Tapi kalau lu mau urusan dapur gue, sanggup. Bini gue makannya banyak. Lu ngasih makanan ke bini lu, pakai duit tabungan, tabungan. Kalau masalah makan pakai duit yang kagak bener, itu urusan gue, bukan urusan lu. Lu boleh diri lu sendiri. Oh jadi sekarang lu udah berubah, ya? Gua dan lu gini aja gak pernah berubah. Kan lu sendiri, tampilan gua gak pernah berubah. Bener kan Kong Haji? Lu udah lupa sama agama. Lu lupa semuanya yang udah diajarin sama Kong Haji. Ayo gak pernah lupa sama agama. Apa yang diajarin Kong Haji? Ayo tetap ingat. Tapi kalau urusan dapur, rumah tangga, ya apa yang boleh buat lah. Jadi lu nggak boleh nasihatin nih? Ya mohon maaf aja bang. Kalau abang nasihatin saya nggak bisa nasihatin. Berarti lu harus selesai sama gue. Kalau abang jual, maksa bang. Oh begitu, baik kalau begitu. Kenapa ini begini? Loteng! Lu sendiri di Kota Bambu, di Tangerang, kuburan Cina lo bongkar-bongkar. Duit lo ambil, lo bakal mabok-mabok sama temen. Itu emang ajaran gue. Hah? Lo udah menyimpang dari kami. Hah? Lo denger gak? Nah, lo cari rezeki lo yang bener. Ya, lo salah nih, lo salah jalan nih. Lo menyimpang, pantas aja ada seperguruan lo marah. Hah? Kan ada ayat nih di Al-Quran. Lo cari rezeki yang bener supaya lo bisa mensyukuri nikmat. Karena bini, lo dengar ayatnya, ya? Nah, la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi lasyadid. Jika kamu bersyukur atas nikmat yang kamu berikan, niscaya akan kutambah. Tapi kalau kufur, azabmu lebih keras dan pedih. Tuh, lu ingat, lu kan belajar agama. Hah? Kalau keduniaan ini dicari cuma banyak, ya? Tapi itu suatu kesenangan yang menipu. Hayatul dunia mataul ghurur, kehidupan dunia kesenangan yang menipu. Ya, lu serakah berarti. Ya. Nah, sekarang lu panggil lah bininya. Bini lo. Biar gua sekalian gua ajarin. Iya, Kong Haji. Sini, Mi. Sini. Begini yang lo ajarin, yang lo dapat setiap hari rezeki. Iya, Kong Haji. Iya. Itu jalan yang salah. Lo Lo harus benar-benar berdampingan, saling mengisi. Takut neraka. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu, keluargamu, anak amakmu dari api neraka. Tuh, yang mau takutin begitu. Tapi saya capek jadi orang susah mulu. Capek jadi orang susah. Emang udah ditaker. Fabi ayalai rabbikum tukadziban. Nikmat mana lagi yang didustakan, Bu? Nikmat Allah mana lagi tuh? Iya, Bang Haji. Gua bingung. Hah? Hah? Ada korban ini. Ada, panggil. Oh. Nah, ini si Cek ini nih, padahal udah lama di Kota Bambu. Dia benar-benar setia. Ini sebenarnya saudara lu juga. Gembel Senen. Tahu gak lu? Kita harus toleransi beragama. Lu lindungi dia. Tuh. Kenapa lo siksa begini? Gua malu muka gua taruh di mana kalau begitu. Gua ajarin lo setengah mati. Lo nggak praktekin. Gua bingung jadinya. Udah deh, kalau begitu lo minta maaf. Minta maaf sama si Cek, lo minta maaf juga sama adik seperguruan lo. Nah, begitu lo. Lo sadar kan? Ya. Yeah? Nah, lo minta ampun sama Allah Subhanahu wa taala. Sekarang udah sholat asar belum lo? Kita sholat, kita mohon ya pada Allah dengan melalui sholat, karena sholat mencegah perbuatan keji dan munkar. Inna sholat tanha anil fahsya'i wal munkar. Ayo, sekarang kita sholat. Sampai di sini aja cerita belantek. Mungkin di tahun depan atau besok ada lagi kita bikin cerita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.